invitamos a visitar Deception Pass, en el estado de Washington. Es un destino impresionante donde la naturaleza muestra su majestuosidad, sus aguas turquesas, acantilados imponentes y bosques frondosos crean un paisaje inolvidable. El icónico puente, inaugurado en 1935, conecta Whidbey y Fidalgo Island, ofreciendo vistas panorámicas espectaculares. Además de su belleza, el área tiene un profundo significado histórico, ya que fue hogar de tribus nativas y más tarde una base militar. Hoy es un paraíso para senderistas, fotógrafos y amantes de la naturaleza. Increíble lugar, ¿verdad? Déjame tu comentario. ¿Qué fue lo que más te impactó de Deception Pass? Saludos y bendiciones a todos. Un fuerte abrazo a la distancia. Mis mejores deseos para ustedes.